sa fai I o maolo atua lea ua le faamaoni ona ke fai I o maolo atua lea ua le faamaoni ona ke fai Se i atia i malae Mea sala kuku sae sae Watou sapaia le fasi au ti tangata ai taku le mea moni na moni maua e tama Whainga pato whainga o silami o Samoa Mautala pepelo ua whaia E fiu e u fiu fi ai o o mai a le tama i mua E fiu e u fiu fi ai o o mai a le tama i mua Tangi e le fatu i le o le o pe ava ava ai atu Ke tau te soli mangale atu e sulu fai atu Me ngaku e atu i o tolima E to o futoninga ai faafoninga E ai se manatu le langi i le atua o lo o sila sila Le ai se manatu le langi i le atua o lo o sila sila Asala ai tonu pea o tai Whataitainga le anga ua outou fai Me au fai fusi ka o mawhai tangai o nai Isi uso o tau mawhai Tau whima pea o roto whaamauni Ia whai mane sona mea na i le maluenga Ma aua nei ngalo o tanu manara e iu i ai lo le whaamauni Me au au na ua male tu ima I nisi o sa leo sa whaatinoina Tano whaua whaatawa so ele tupe mane o ato mata ai soli to mai le tau to mai le atua sa whainga Whainga mato whainga o sinami o Samoa Ua pei a leo leo ua pule i le atu Ai motu nona male paku whanawa tui tui loa ni fo i nano e Ai motu nona male paku whanawa tui tui loa ni fo i nano e Tangi e le fatu i le o le o pe ava ava ai atu E tou te soli palale atu e sulu fai atu Me manu le atu nuku i o tolima E tou te o futominga ai faafolinga E ai se manatu i le langi i le atua o loko silasila E ai se manatu i le langi i le Atua o loo silasila. silasila. Aua ne filifueina o le alofa, ona o le poto ma le hoa ma le faamaualuga. Le Atua e toe laga mai a le umatogi o lou mana lea ma ia fai a lea. Se i toe so'ola lo matou atagia. A le alofa ua motumotusia. Tali mai lava le manako i le tawa fia sili fia pule ma le loto leaga. Talu mai lava le manako i le tawa fia sili fia pule ma le loto leaga. Aua ne filifueina o le alofa, ona o le poto ma le hoa ma le Talofa, talofa, talofa. Ia, o upu o le pese. O mafaufauga ia mo le fatu pese. Ioe, e puleaga ia ia i le mea e fatu ai lana pese. Pei foi la ona lagiina ai se fatuga matagofie ua lagiina e le se tamalii iloga foi i le musika ia Tolu Maanave, Misi Lukisua i le musika. Ia, ua toilalo ia, ua toilalo le faamaoni ona o le tupe. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le aso lea ua tea laitiiti lava le afa o le 1 i Samoa nei, i le aoauli. Ia, e talitonu e tatou te eseese i taimi. Ia, ae faafetai i le Atua ua mafai foi ona tuu mai lo outou soifua laulelei. Ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia, ua mafai foi ona tatou talatalanoa ma o tatou faasoa. Ioe. Ia. Ioe, lea ua tatou i luga uma i tatou upega tafailagi pei ona masani ai, i luga o le tatou itulau o le Facebook. Ioe. Ia, ma luga o le tatou YouTube. Ioe. Ia, faamolemole le mamalu o le atunuu faapea ona faatasi mai, share le tatou polokalame, like and subscribe mo luga o le YouTube. Ia, ina ia faaauau pea ona maua le tatou mafutaga. Si o tatou soli tasi foi i luga i le mea lea. Ioe. Ia, faafetai i le Atua ua matagofie lenei aso i lana tausiga, i le alausu foi o nai fanau i aoaoga. Ia, pei foi la ona i ai lenei aso, o lea e faifai le matou galuega ma nai ou uso ia. Ioe. Ia, e po o taeao, ia faatoa fai foi lea o le matou sima. Ia, o lea lava e faufau malie lava. E le faapea la a vevesi mai le itu le la, ma vevesi mai le au lotovale ia, ma te i lea ua toso fua le taofilima o nai a tatou meti. Leai. E sese lava le tagata la e fai i ai a latou mea. Ioe, e sese le tagata la e fai i ai a latou mea. O ke loaga ana o e fai a latou sauniga la i se oga kamaligi lele po se, po se, po se aoa, ua leva ona mamae lau. Ioe, a o le ulupoo, ia e laki ia. Ioe, e sese lava la i sigi le tagata la e fai ai mea a le aukeni. Ioe, ia, malo lava le soifua manuia. O a mai outou? Talitonu lava le faamoemoe, ia o lo o tau faitusa i tatou i faamanuiaga o tatou matai. Tulaga i le tau i Samoa nei, ia, o le tuaoloa lea e oso i le taimi lenei. O le tuaoloa. Ia, o le tulaga moni lava ia e pei ona i ai. Ia, ua aoga foi le agiagi a le tuaoloa. Ia, o lea foi ua mafai ona malu ai le aso. Susulu matagofie le la, ioe, agiagi le tuaoloa, ioe, ma faatalitali ai latou ua masani lava i le faatalitali i le tuaoloa. Ioe, ia, a o le tulaga lena, ua fiafia lava foi i lenei taeao fou, po o lenei aso fou, ia ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ioe, ia, ua maua avanoa ma tatou faaaoga avanoa. Ioe, aua ne i i ai se avanoa tatou te le, tatou te maumauina, ia tatou faaaoga avanoa. Ioe, ma o avanoa lelei avanoa ia. Ia, pei la ona ou fai atu, o lea e faifai le matou galuega ma nai ou uso ia. Lea e faifai le matou galuega i le tatou fale lea. Ioe, e tuu ai pea i latou ia ua masani mo le mo le tau faaleaga ma le loto leaga, maumau ai fua le, maumau ai fua, na pau le mea e fai tama la, o le toaga e tau faalili. Ah, na vaai le tau faalili, tau faalili, a vaai atu ua oso le sami taele. Aua foi o le oogo, ah, o le mea e maua le oogo, ke aua taele faafuasei le auli i le sami. E na vaai atu la i ai le mumu i ai o avaava. O le tulaga lena, ua ou ata e toafia nisi, a, ua tau atu, ua tau fetuli le sami ananafi ma talaatu ananafi. A, faapea sole, fai atu alii o le tagata la le fiu e fai i ai tala alii e le kea mai. Ia o le a le mea o le a kea ai? Faapea outou o mai ni tou foliga. O ka ita o le vale alii a o ka kea atu mo mea o kini pupu foi. Ioe, sole, se, e le kea le tagata e fai le agaga ma le mafaufau mo le kini pupu e leai se loto, e leai se fatu. Ioe, o le a la le mea la ka kea atu ai fua ia te outou, faapea outou o mai ua aga faapea tou te susu ma tala mai tou aao ma mago mai, a, mago mai a, a, ia, vaai e, lele, matou ia o le happy a ma tala leo malie ma kulei faiga palota a Amerika Samoa. Ioe, a o outou, fai ma o kulioso o le sami, fai ma o kulioso o le sami, ioe, fai ma pōpō, fai ma pōpō nai mea i le sami, a foi nei, a, fai atu le uiga o lau tala foi, na le ua le mea na e maua, molemole, o ogo, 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 ia, o le sami lava le tali. Ioe, ia, ua mafai foi ona tuufaatasia le tatou faamoemoe i lenei aso, o lenei foi vaega o le aso. E le mafai ona galo nai a tatou paaga foi e mafai ona tuuina mai le lagolago, ia, e faataunuuina ai le tatou faamoemoe. A, o le mea lea e i ai, e a latou e fai tala ma faaleaga solo au, a, ae oso ai i luga le numera o tagata e sponsor ina le tatou polokalame. Ioe, e aoga foi le faiga o tatala se i toatele i tagata e alolofa ia ita. Ioe, se i vaavaai la le mea ua i ai. A, ae tatou te le i see atu la e faailoa tatou sponsors. A, e muamua aga, ua ke musumusu mai le tina a le aiga. Fai mai ei koe faafetai atu ai i nai tagata, i nai uo ma paaga o nai aiga, o nai matua matutua, o nai faafeagaiga ma o latou faletua, o uo uma lava o le tatou, o le tatou polokalame mai lalo o le faleoo, ia po o Kota ma le faleoo. A, ia, ma tatou paaga uma e mulimuli ia tatou i luga o le tatou polokalame matagofie o le tautai ae, ia le polokalame a le Radio Samoa, Savea ma le Tanoa Ioe, o polokalame a si toeaina o Tuilaepa, faafetai, a, o Tuilaepa lelei la, a, Tuilaepa lelei la lea e fai mai lana polokalame. Ioe, ia, o isi polokalame lea e le i ai tatou paaga, a, ia, o le tulaga lena. A, faafetai tele lava i faamanuiaga foi ma alofaaga o le aso soifua o le tina o le aiga. Ioe, o le mea lea ua i ai ua matuai lagona le fiafia o le tina, a, i le tou faamalosi, timaiga, ia o fautuaga ma mea uma. Ioe, ia matou liuliua ia makaita i tua. Ioe, se le mea lea ua ta fiu ai. E momoli mai lava tou faamanuiaga ma liuliu mai makaita. Ioe, ia, a o le tulaga lena, faafetai tele lava i a outou alofaaga molipo. Ia, ua fiafia lava ia si ou toalua foi, a, ia po o si au pato. Ia, ua pei ua auau le vai tele foi lele sa i Pekesa lea sa faataele ai latou a, ma faamalolo ai latou e le Alii Faaola. Ioe, o le vai lena. A, pei lava o lea na tofu lau pato i le vai na auau ai, i le aulelei o tou faamanuiaga ma tulaga uma i mea faapena. Ioe, a o lenei aso, momoli lava le agaga faafetai ua mafai ona tuu mai lo outou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Tatou talatalanoa i nai mataupu laiti ia. Ia na ou alu ai foi lea e piki mai tamaiti aoga, maua le tatou avanoa nei, tatou toe pigi nanei. A, ia ae a faapea o lea ua nanei foi e sau le polokalame a, aua ne i galo nanei le tatou polokalame foi ma le i luga o le alaata o le TV a le EFKS, ia po o luga foi o upega tafailagi i le Soa le Pule. Ia si o tatou uso matua foi ia Tapuala ma le Fagu Bingo. Ioe. Tusa e bingo mai Tapuala i luga i Amerika ae bingo atu ia Tuivasa i Ausetalia. Ioe, o au ia, ou te le faia ni tala o bingo a nai ou uso, nai ou uso matutua. E ala ona ou lagolago i le bingo, aua a laki, aua ne i avea se mea ma Asiata ma Lupematasila a Tuivasa. Tuivasa ma Tapuala, aua ne i avea se tupe po o se manuia ma Lupematasila, a, o le Moatoga, ma Tuivasa, o ia foi nei ma Asiata, a, o le alii lea o Leiataua, a, ia po o Magafui, a, aua, o Sauni, aua ne i avea se tupe ma Sauni, i o le tatou loia, A, aua ne i avea i ai se tupe. O le aualii na, le aualii na, na e ula, na e tagofi fai, na e tagofi papakiu le lua o le bingo. Ioe, aua ne i avea i ai se tupe. Na o au lava e aumai ai se, e aumai ai le tupe faamolemole lava pe a lua laki. Ioe, ae a uma le lalolagi nei e le i laki lava, ia, ua ou malie lava ou te taofia lua kini fagu bingo ia ua leai ni mea i totonu. Ioe, o le mea lea e o lua le bingo ae pei au o le tagata e taofiofi, e taofiofi fagu bingo. Sole, se fai faalelei ea. Ioe, ma vaai mea e tuu ai lua ato, na e fai ma lala ifo i luga ulu o fagu bingo. Ioe, na e fai ma lala ane i luga. Se o le mea na e alai na pue e le tagata ma lafo i le aualii o Tuivasa ma, o ia foi o Asiata ma Andrew lea Muaava. Sole, shh, e matautia. Le aualii lava na lea e faia tala o lua bingo. Ua iloa, ae a lua manuia, aua le alofa mai se isi ia te au. Ioe, Tuivasa ma Tapuala, o oulua e fai, o oulua e faamaopoopo le mafutaga a tina. Ioe, e le o se tulaga leaga. Ma e le o i ai se vaega o faapea mai le Tulafono e sa ona o tama i le mea e faamaopoopo e tina. Leai. O e lama i ina, o ia foi nei o e, o e tafafao i ina ma, ioe, ia mamao le lua silasila mai le fili ae, a ia laka aga o luga o le pepa bingo. Ioe, aua ne i seetia lua, le lua, le lua silasila foi i le malu o le tai taeao i le faaseetia o lua fofoga. A ia laka lava, ia laka i o tatou manumalo, ma ua ou sauni foi, ou te tu i le laina a le faletupe pe a manuia le tapuaiga atu o le tatou bingo. Ae aua ne i avea, ana le o lagona mai, aua ne i avea se mea ma Asiata. Le alii na le papakiua le lua bingo. Ioe, ia, lea ua faatasi mai ia si ou tina, ia si tuafafine foi ia Samalaulu Simoli Vitao. Ia, ma le tatou Ata Mai Store. E leai se tatou live o e misi ai le tatou lagolago lea mai Niu Sila i Aukilani, le Ata Mai Store. Tulaga o tusi faalupega, tusi aoga mo le fanau i le gagana Samoa ma le faa-Peretania, tulaga i tusi paia agagata, tusi pese, ioe, o oloa o galuega taulima, tano paluava, o tootoo ma fue lauga, se ofu tino mo nai tama, ma le tele ma le anoanoai. Ula fala uma la le case. Ioe, le lomiga o le tusi faalupega le 1915, lea sa toe lomia le 1930, ioe, e sina mea e tuu i lau ato pe la se tusi lapoa, e toeitiiti lava pei o le lapoa o le telefoni lea. Ia e te tagataga lava e te alu lava ma e toe faamanatu i lou mafaufau, aemaise ua tele matai, ua tele nai o tatou matai ua i ai. Ia e lelei lava le oso ane o le mea a la e te tapena. Ioe, ae le o le oso ane o le mea, ae oso le tatou excuse me the sky, excuse me the sky, excuse me, excuse me, excuse me. Ua le iloa po o le a le mea o le a fai, ia oso loa le faapapalagi le mea. Ioe, a o le tulaga lena, faafetai i le tatou faleoloa o le Atamai Store i Aukilani, Niu Sila, lea ua mafai foi ona toe faatauina tulaga tusi faalupega ma mea faapena. Tatou see atu i Ausetalia i le Acelex, e pei ona i ai foi i Ausetalia, ia le susuga ia Lance ma lea foi auaunaga. Ia tatou mei ane i Salafai, le motu tele i Salafai, oi, leai. Ae tatou te le i o ese mai ma Ausetalia, leaga o le isi a tatou lagolago malosi lea ua tulai mai Ausetalia, o le susuga ia Tupuola, Tupuola Faleatua ma le tatou Pacific Finance Center. Pacific Finance Center. Ioe. Tuli mai sou avanoa i le afiafi a nanei o le o talitonu o le a maua se avanoa e faatalanoa ai ma le afioga foi ia po o le susuga foi ia Tupuola Faleatua, o le alii faatonu o le tatou Pacific Finance Center, ia ma le susuga po o le afioga i le alii pule o le tatou kamupani o le Moatoga, po o le afioga ia Lupematasila Vaa, i le faamalamalamaina o nisi o vaega ua malilie i ai kamupani e lua o le a faia se auaunaga e faafaigofie ai mo nai o tatou aiga i Samoa nei, le maua o auaunaga faafaigofie e totogi mai Ausetalia ia le tulaga o seki nofoa, o tulaga i mea uma lava e moomoomiaga, se moega foi lea mo nai o tatou tagata matutua e sefe mai ai le fesiitai mai lea vaega i lea vaega. O le a maua se avanoa e faatalanoa ai ma le susuga ia Tupuola Faleatua, po o le faatonu o le tatou Pacific Finance Center, ia ma le afioga ia Lupematasila. Ioe, lea foi la ua tu mai le tauau o le tatou finance lea e lagolago i le tatou polokalame. Tatou mei mai i le motu tele i Salafai, le Maaola Pizzeria. auaunaga i mo pizza i ona flavor eseese. Au lelei o le tama fai pizza, toe au lelei atu ai ma pizza. Kama loa o Iopu. Ioe, Iopu lea na sau i le Tusi Paia, o Iopu lelei na. A o Iopu lea na osia le pizza i Savaii, o le Iopu feololo. Ioe. Ae ou te le i fetaui lava i se Iopu leaga. Ua iloa. Ia, faamalo le uso ia Iopu ma le tatou aiga. Ia, po o alo foi o Taatiti i Neiafu, ia lea ua mafai ona tuufaatasia le auaunaga ua mafai foi. O le pizza lea e ai ai matou i Upolu, la le foi ua taumamafa ma tausasami ai le motu tele i Salafai i Neiafu ma le tulaga i le tatou ava Samoa. Ioe. Ia, ae le gata i lea, o le tatou matafaga, ia po o le tatou home away from home, ia i le tatou Tanu Beach Fales i Manase, ia pei foi ona tautua mai ai nai alo foi o si o tatou atunuu e talitali mai lou afio atu e fai malologa i le motu tele i Salafai, ia pe a faapea e te fai malologa i ai. Ia se weekend e te alu i ai, relax lou mafaufau, taeleele i le swimming pool, o ia aoa foi swimming pool, taeleele i le sami. Ioe, a o maka ia la le kami solo mai le mea e taele ai turisi. Ioe, uso le ke taeleele ia a o maka la e taeleele ane ma turisi. O maka e gata ai maka sole. Ioe, Maaola Pizzeria. Ioe, le Maaola Pizzeria. Saili i luga o upega tafailagi i le tatou itulau o le Facebook. Na foi ua i ai. Ma numera o telefoni e mafai foi ona fesootai. Faapena foi le tatou Atamai Store. Saili, na lou tago lava ta i luga o le Facebook le Atamai Store, fiki uma ifo ia faamaumauga ma faamatalaga. Ia faapena foi le tatou Pacific Finance Center. Ioe, ia, o le Maaola Pizzeria Savaii ma le Tanu Beach Fales, me'i mai loa i Upolu nei. Ia lea ua i ai le tatou pisinisi o le Mackenzie Mini Market. Mackenzie Mini Market, ia, nai matua foi o tagata Samoa. E le faapea a palagi atu le igoa o le faleoloa, leai. Faafetai nai nei foi tagata o si o tatou atunuu, toe malaga mai lava e aumai le auaunaga i si o tatou atunuu i tulaga mea ia o faatotogaina o maota ma laoa, i tulaga i laei o le fanau, se faatotogaina na lea ou te fai atu ai. Tulaga i mea o le umukuka, ulo oka, ioe, oka ni ulo ka ke laitiiti i le ulo, o solo taele, o solo fafano, ie afu, ioe, palagi keke, pani keke, maua uma i le tatou auaunaga o le Mackenzie Mini Market. Ia ma le tatou lagolago autu, le afioga ia Lupematasila Vaa ma si ona faletua ia Leala Tagomoa Fuimaono Sufali, ia, ma si o tatou aiga o le Moatoga i auaunaga. Pisi ka malo ananafi, ia le afioga i le Alii Pule ia Lupematasila, toe alu atu ai ma lenei aso, la ua taunuu i fanua ia nisi o masini aua le tulaga i le faaleleia atili, ia, ma tapenaga lava ia lava le auaunaga e momoli atu ai sa matou auaunaga mai le Moatoga i lou maota ma lou laoa. O le tulaga la lea ua i ai, lea ua i fanua se masini tele tele lava, ua mafai foi ona momoli atu i ai le auaunaga pe a manaomia. Talofa Pepe Lee. Ia, faafetai foi mo fatou na mafai ona e tuufaatasia ia ma si ou faletua. Ia, lea foi ua faatasi mai ia si o tatou tama foi po o le uso ia Pepe Lee i Utah. Ioe, foi le Moatoga, lea ua i ai a tatou auaunaga lena. Meafale o lo o faagasolo ia pau mo le teuila. Aua ne i galo ia te oe. O lea e alu lava le pau, e leai ni mea o toe felelei i luga. Na o mea pau lava lea ua tatou alu atu ai. Mai fea? Mai le Moatoga. Tulaga faletalimalo, agai i ai. Ioe, faamalieina lou loto i le auaunaga, lau fofoga fiafia ma le mataataata. O ai la e faatinoa? Ia, o nai alo lava o le afioga ia Lupematasila ma si ona faletua ia Fuimaono, le Gafatasi, ia ma le mamalu o le aufaigaluega. Ioe, e te fetoai lava ma le li i luma o le faitotoa, leai lava se isi au fesili i luga atu o mea ua e talitonu i ai, lea ua ou talanoa atu ai. Ioe, e faafeiloai mai lava oe i le laufofoga fiafia, ioe, ataata, ia, o le auaunaga foi a le tatou kamupani o le Moatoga. Tatou talanoa loa, o a mai ni mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia, o lena. O le mafuaaga lena o si a tatou talanoaga. O le a muamua lava ona tatou faafeiloai atu po o ai lea ua faatasi mai. La faapenei ona fai, la tailima mai le i le itulau, ia tatou mei i le isi pito. Ia, lea ua faatasi mai luga o le tatou Facebook page, ia Kita Kaisa. Ia, o Peniamina Tevaga, o Noel, Noeline, Alan Tamalii, Ua fia ua tolu. Ia, si ou uso aoao ia Timo Tuusapa Laolagi o Lotu Sua. Ia, ola vai le alu le atoa. Ioe, mua masaga. Tatou o atu i luga o le tatou YouTube. Ioe, o ai lou faatasi mai o Desmond Pago. Ioe, o lea la a lau atu uma i luga ma tagata e upu vale mai. Lea la u faailoa uma atu lava ma tou suafa. Ona o le a, o lou alofa ia outou. Ioe, ia, o le Puavele, o Pele Fuapapa, lea faapea ona mafuta mai Las Vegas, o Malia Mitchell. Ioe, malo le soifua. Ioe, o Avea, Aveo Olesone. Ioe, Ave o le la. Ie, kota ai valea. Ave o le la lavasii. Ioe, malo, malo. Ioe, ia. Lave Iakopo, o Sonja, ai, ai, ia o Faalua Aufata, tatou toe o atu i o le, tatou toe o atu i o le Facebook. Ke fou faapea ua fai faapito, ia, o Ulumu Willie, o Fetu Waine, o Ana, o ka wale alu atu le atoa Ana i luga, Kalit, Kaleta, Kareta, o ia Woika Fiolai, nei koa i ngā ingoa, Faatoina Fesolai, o Rosa, o Belinda, o woi o mai lo, ka masao, io tagata, vaega ia, vaega ia lele leaga ai mea sao ai Asiata. Ioe, ia o Mac, le asuasu, ioe, o Mace, ia lele, lele ua pasi ia ma le tailima, ioe, ia o Tusi Setu, Emoni Samuelu, Sosene, Inosia Aufai, o Vice Tapu, Johnny Finau, Lole Faimalo, o Paia, o ka kou leaga tele ma le alu le atoa, ia tatou toe o atu i o le YouTube. Ia, o Robati Tualaulelei, malo le soifua. Ioe, o Ravina Matautia, ioe, o o Norway Sutton. Faamalulu atu i te ua fesaasiai ma taitusi. Ioe, lea ua faapea ona faatasi mai, o Ausage Mataitusi, lea ua faapea ona faatasi mai i luga o le, o le tatou YouTube channel. Ioe, faamolemole share le tatou polokalame, ia, o se fesoasoani foi lena mo lenei foi faatauvaa. Ia, mo foi sina segesege, tatou te faaauau ai pea ona tatou mafuta. Ae o le a tatou talanoa i ni vaega na toe lau ai foi lea o le tatou lisi. Aua tou te popole. Ioe, ia, o Poloma Paulo, o Nirana T. Malo, soifua manuia, la e mafuta mai o Tauranga i Niu Sila. Ioe, ia, ma le toatele lea ua faapea ona mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Ioe, pei lava ona ou fai atu. E le o koe kea Moon, pe ke upu vale mai, pe ke a. Fofola uma mai luga i lou loto leaga le YouTube, e maua ai lau tupe. Ioe, ai le o le kou ou. Ia ua ka kei. Ioe, ai ke lo langa. Ka ia se u koulua a. Ngā foi, se vaai o ke faamanuia atu le aso whanau foi o si au pato ananafi. I le maaka, le maaka ngā le nga ofo i ma ofu ngā ma ke oi ma ke whaalongolongo i le whaamasinoga o Samuelu. Woi vai a manatu lelei lele. Ioe vai lea foi la ke ua faaigu au e manatu lelei le meta sole. Ai ea lenei tagata o natu sole se i faapea mai se taimi o au ke malosi. Ioe, ae leai lava sana tusitusiga e le atagia ai. O lana vaai ia te au o ke mai. Auoi, ua ka le iloa po o le a le ituaiga sikaili ta te fai atu ai se i vaai mai manatu lelei ta te malosi. Ioe, a o le tulaga lena. E faamanatu atu la le aso fanau i loka valevale alofa ma tusa ua ka, o la ka faafetai si o ta toalua. Tele le sao o si tinā i totonu o aiga. Atonu foi e molimauina e outou uma lava o uso ma tamā lea tatou te mafuta. Aua ne i galo ia te tatou le sao foi o nai tinā. Ia e se lava le taimi e faamako ai loa latou aso sao tinā, ia ae o ta ita na, e le i tele lava ni upu o faamanuiaga i luga o le, i luga o le, i le faamanuiaga o le aso fanau o si ou toalua. A ou faalogo ua susu, ua susu po lou maka. Ioe, ua susu po lou maka. I lou alofa. Ioe. Ia leaga foi, ia o ai se isi a le alofa ua pula veavea le mafutaga. Ioe. Ei, e fai le aufai misiluki lea o le a pula veavea e le oo i ai le sumalie le sumalie lea ua i ai le mafutaga a Kota ma lona toalua. Ioe, e muliga foi le laa age a eo a i mo mea o le seevae mulilalaoga foi lele ke vaai atu e taulavea age lona tuiga i luga i kapili o le a i vivi o le tatou fale lea. A i le tulaga lea ua i ai le maualuga lea ua tietie mai ai le mafutaga a Kota ma lona toalua. Faafetai, faafetai foi. E ua fai atu ae lalau mai loka pepelo. E ua ka le iloa se. A faafetai, faafetai, faafetai i le auaunaga foi a le itupa o tina. A ia, aua o le mea moni lava, e le tau faamatala. Ta te usu, na o lo ta usu, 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 usu. A, ia o le a le galuega lea e feagai ma tina? Tapenaga o lota ofu mo le isi aso. Ioe, tapenaga o lota o ta seevae. A, e tele lava tala a le fafine foi lele fai mai, e, po o fea foi le mea o le a e te lalaga ai. A, ia e ta te sau e solo mamao ta seevae i ila o ta, o ai ngō mea ia mo mea o highway. A, mo mea o highway. A. Ioe, o le tulaga lena. Ia, ioe, lea, lea, e, fe, e sao lelei, o nisi nā vaega tatou te talanoa ai. Ioe, i le tulaga ua oo i ai le tatou lakapi Samoa. Ae oo i ai se tatou tala. Ae, i le aso lenei ma, ma mea foi o tutupu i Samoa, a, lea ua faamauina mai le, a, i faamaumauga a le Ofisa o a, le Victim Support, le faatupulaia o le fuainumera, a, o i latou na i ai le fuafuaga e pule le ola. Ioe. Latou foi na e, a, e i ai le mea e ita ai po ua tiga le loto i se tala a se isi. A, mafaufau loa ia e pule le ola. Ioe. Faafetai ua laveai mai. Ua laveai mai ia le soifua. A, o nei foi, ia a o le toatele lava, o le tupulaga. Ioe, o lau fautuaga ia te outou le tupulaga, se aua tou te vaivai i na mea. Ioe, a, aua tou te vaivai. O le isi aafiaga lea e pei ona taua mai le ripoti lea a le Victim Support, mo mea o aafiaga i luga o le o upega tafailagi, telefoni. Ia se vai lea atili ai ona ou lapoa au ia ma ou fili. A ona o le a? Se ata i ai. Ioe, a faaleaga mai, ata i ai. E pigi lava e lauli na te vaai atu lava ua moumou malie atu lava. A, e te vaai atu lava ua alu atu mamao lava. Ioe, o le tulaga lena, le ripoti e pei ona tuuina mai, e faatupulaia le numera o i latou a ua mafai ona laveaiina mai le soifua, se manu a oo atu i se tulaga e le manuia, ma e tatou te le fia vaai i ai. A, o le a? O le pule i le soifua. Outou le tupulaga, outou uma o i ai aafiaga faapea i outou manatu, a, o le isi lava tulaga ona ua, e moni lava le upu foi lele e te faasoa i lau uo lelei, a o le mea lea e tupu, a, e te faasoa atu, ae alu lau uo na papakiu ai oe. A, e te faasoa atu ae papakiu ai oe lau uo na. Lea e te taua atu i ai lou faafitauli, ae alu faatau mai le soi, le soi ma le mole agiagi saina aumai soka faalelei ai ia oe. Ioe. Ae i lau tuualalo, leai lava se mea pito sili na maua ai lou, lou laveai mai faafitauli o lenei soifuaga, toatuli i le Atua. Tau i le Atua, faailoa i le Atua, faailoa ia Iesu Keriso, ou mafatiaga. A, ma a e maua foi le olaga lea ou te i ai, ia e le faapea ua ou fai atu a mea ua ou lelei a'ia'i. A, ia ua ou vaai mai. A, siaki atu luga o le maketi online, lelea ane ai le ata o le ulupo'o, siaki ane mo mea o ata, o ata foi na e, mo mea o mea foi na o mea malie foi na e, a la foi, a la foi e tulei mai ma le ata o moon i luga. Ioe, o le mea lea ua i ai. A, ua fiu si ou toalua ma si au fanau e talitali telefoni i le toatele o tagata ua vilivili mai, ua pei le faatauga o au i luga o le maketi online o le, o le taavale, o le taavale lau pasese foi lele. Ioe, vaai, aka i ai. Ioe, vaai lou fili le na e, na e toilalo ai, aka i ai. Ioe, aka i ai. Ma o le mea lea e tupu nei, lea e pei ona faasoa foi le, ia le susuga i le alii aoao o se uo, o se uo foi o le tatou polokalame i taimi uma. Le mafutaga lea a oe le talavou ma lau uo, ua lau uo tamaitai po o oe le tamaitai i lau uo alii. O le a ea le mea na alii o e fai na mea? Ioe, le se i fai muamua aoga, fai muamua aoga ia lelei. A, fai aoga ia lelei, maua se galuega lelei. Ioe, ia se i tau faaitiitia mai ai le tulaga lea sa saunoa foi i ai le uso a manatu lelei. Mo le alu atu e faigaluega ae complain le pay e maua mai. Na complain la ia le totogi e maua mai. A, ae e le mafaufau. O le a le, o le a le pay a maua pe a faapea na o le luga o le pasi, luga o le pasi. A, luga o le pasi. Ioe. Se i vaai ai. Ia, le tusipasi pito sili na, na taatele lele ua tofu tusipasi uma ai tupulaga. O le TTT. A, le tusipasi pito sili na na taatele lea ua i ai. Lele, ou te iloa e leai se tupulaga e le o uu ai sana tusipasi faapena. O le Triple T, po o le TTT. A, lea la o le a outou fesili mai, o le a lena tusipasi? A, tutu le taulaga. Tutu le taulaga. Ioe. Se vaai ai le faigofie o le tusipasi. Usu atu le alu i le aoga, tutu le taulaga. Usu atu le alu i le vasega, tutu le taulaga. A o lea e afu le maulo o le matua. Ona e sa'i loa laia i le taimi ua e faigaluega ai. Vaai ia Lapana fou. A, si ou uso ia Taulopapa Lapana. Lea e galue i le Ofisa o le Vaai Tau. O le alii lena lea e soona faasavilia maia le mea. A, o i latou lenei sa aooga ma aotauina faapitoa e vaai le tau. Lea la, a, e le complain. Ona o le a? O la e fetaui le totogi la e totogi ai ma le mea sa finau ai i le taimi o aoga. Ioe, o le tulaga lena, tupulaga talavou, ioe, aua ne i outou vaivai i na mea. Se o faiga uo na e muta. Ioe, ma e ui mai ai le fili i le va na. A o lou mafuta lava o oe i si ou tinā, aemaise lava nai tinā. Aua e faifai tatou tama e, a, e manava mai lava ua le lava, pau lava le mea i nai tama ia omai na si tamai taimi lava e alu i nai tamaiti, ia, taoto i lalo fai se malologa. Ioe. Ae o le tulaga ia i le, i le, i le aafiaga o outou i mea o faiga uo ma faaonooo atu ai i se tulaga ua mafaufau e pule le soifua, ese le vaivai ma le faanoanoa ai o le loto. Ona o le a? O le aafiaga ua oo i ai faiga uo a outou. Ioe. Aua tou te mafaufau i na mea. Tou te fiu e fai lena olaga tou te mafaufau i ai, pe a oo ina tou matutua ma iu lelei tou aoga. Ioe. Outou alo ma fanau teine, talanoa foi ona e i ai lau fanau teine. A, a lelei lau aoga, oe le tamaitai talavou, e, pe lelei pe le uma lau aoga, ae ia tausi pea lou tamaliiaga, ma e nofonofo i autafa o si ou tinā ma ou matua, e alu atu lava le tama e sue oe. Ioe, e te le tausavali e sue se tama, po o sau uo po o sou toalua i le lumanai. E alu atu lava le tama ia e sue oe. Ona o le a? A, e tapena e le Atua. E tapena e le Atua le tagata lelei mo oe. Ioe. Aua la e te popole i na mea. Aua la e te popole e te vaai atu i le tama sa lua talatalanoa, la le ua uulima mai ma le isi teineitiiti. A, o le a le mea e te popole ai? Le a le mea o le a faafatuulu ai i lou mafaufau, tulou? A, ia, aua ne i outou manatu faapea, e leai se feau a le ulupoo ia e talanoa ai. Leai, ua se tuualalo e alofa atu ia te outou ma outou olaga. Ioe, a lelei le aoga maua le galuega, e alu atu lava le tagata ua saunia e le Atua e te lua mafuta. Ioe, ma e aua le vavevave i na mea. Ioe, a fai atu nei lou aiga e le i atoa lou 21, oka, e afai o le 19 ou tausaga, 18, e ke oo ifo, ia, e fai mai isi, ia, e lelei foi le fai, le fai o le toalua o la ai ke matutua ifo ua iloa fai aiga, e sese lena tala ia au. E sese lena tala ia te au. Ola, o au nei ou te nofo i Samoa. Ola le mo le fanau teine. Taatia ia le olaga faatama ia. Leaga o le olaga faatama e faapena lava. A, tupulaga talavou lele e i ai. A, olaga faatamaitai, lele ou te vaai ai, ua tasii pepe, ae leai ni taitoalua. Ioe, ta te vaai ma le alofa. Ua fai fanau ae leai ni taitoalua. Ioe, mea na tamaitai, tupulaga talavou tamaitai, ia poto lau vaai. Ioe, ia faamoemoe i le Atua lau filifiliga. Ioe, poto lau vaai. Ia maai ma ia so se mea e te alu i ai, ia matuai maai lou mafaufau e te lua fetaiai ma le faaosoosoga a le fili. Ioe, Ia, ua uma ona fai lau tala i lau fanau, ma ou te pesepese ai i si au fanau, pe a umi lou ola. Ioe. Ou te manao ou te fai uma matou tai 21 e le i faia se toalua o se isi. O le maua lena lui ma si ou toalua lea e fai le ma fanau. E ma te talatalanoa ai lava. Ioe. Ma te tagofi faailoa ai le manaia mo le tamaitiiti e faailoga lona 21. Ma te tagofi faaali ai ata o aiga foi e faailoga 21 o latou fanau. Ioe. O se matua pati, ia e le o se tulaga ni faiga pati, a o le feau lea e momoli i ai. A, o le ki lea. Ia e le aua o Samoa e tulaga ese mai i atunuu uma o le lalolagi. E le faapea o le ki lea o le a tuufau atu ai oe e te alu, leai. A, ia vaai la i le ma fanau, pei ua look forward foi gale. E, ua oo mai le 21 se i tupu le mea lea na faamatala mai e matua. Ioe. Outou foi ua fai aiga, ua fai fanau a ua aafia mafaufauga ma faaonoo i le tulaga o le mafaufau e pule le soifua, lau tuualalo. A, fesili i le Atua. Aua e te ma e tau i le Atua lou vaivaiga ma ou faafitauli. Ioe. Ua vaai, ua vaai le mea lea i mu. A, ua uma le ituaiga liuliu e liuliu ai. Uma ona liuliu i luga o le auala ta, le vevela o le ta. Uma ona liuliu i luga o apa o le fale. Lele ua aumai foi toe liuliu i luga o le ua fai papaki. Ioe. Na o le uma ai o fafie ae le mu. Ioe, a o le tulaga lena, avatu faafautuaga. Ioe, fesili i le Atua. Ioe, e sao lava le, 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 tu, le, a foi, le, lenei foi vaitau i le tele o le fesouaina o le soifuaga, a e faasoa atu i lau uo mamae. A, se ua ma ma le ma mafutaga ma lou toalua. Ae alu lau uo lea papakiu mai oe i tua o le fake page. Ioe, o le tulaga lena. Aua e te toe taua se mea i sau uo mamae. Ua le o toe tutusa aso. Ioe. A o soifua si ou tuaa tinā, po o si ou tuaa tamā, o tagata pito sili na na vavalalata ia te oe. Ioe, o lou tamā ma lou tinā. Aemaise lava le itupa o tinā. Ioe, faasoa i ai lou faafitauli. Aua foi e ke mafaufau e faatupu le mea lea ona ua e aafia i ni maitaga, oe le teine talavou. Aua, aua. Afai foi ua sasi lau faaiuga, aua te mafaufau e tupu se mea faapea. Ioe, e le fiafia ai le Atua. E le fiafia ai le Atua. Ioe, ae a e faasoa i lou tinā, e opo oe e lou tinā. Ioe, e opo oe e lou tinā ma fusi na e lagona lea o le mafanafana. Ioe, opo oe e lou tinā ma fusi ona e lagona lea o le mafanafana o le alofa. Ia, ua umi se tala i i, ona o le tulaga i ripoti mai le Ofisa o le Victim Support. Ia, ua alu i luga le, ma e faafetai foi i le auaunaga, ia ua mafai ai ona laveai mai nisi o soifua. A, se manu a oo atu le tulaga o le pule le soifua, ia maimau. Ioe, maimaue. Ia, oe lea sa e fuafua e oo le tulaga faapea a ua e manumalo ma e pulea lou loto. Ia, le a la sau faalogo le mea o le pule o ka ita i loka loko. A, o ka pulea loka loko, ae aua ne i pulea mai e le faaosoosoga a le fili. Ioe, fai le fili alu ifo e faaosooso mai le pito lale i tua. Ioe, ae aua le faaosoosoa mai tatou. Ioe, ia o tatou alo mamao. Manaia nai fautuaga ia o lo o faapea ona tusitusi mai ai si o tatou atunuu. Fiafia e faauo i le Alii. Toaga e tatalo. Ioe, aua ne i e vaivai i faaosoosoga o lenei soifuaga. Ioe, fai au uo e lelei. Ioe, ae leai se uo e pito sili ona maua ai lou fesoasoani nai lo lou faauo i le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ioe, aua o lea o le a fesili mai nei le tupulaga, o fea la le mea e maua ai Iesu? A, tago e faauo ia Iesu, tuu Iesu i lou loto, ia ona e faauouo ai lava laia lea. Amene! A, ua faapea sole tagata, e matuai ogo faifeau a o le lauasa le. Ioe, uma loa fai le tatou fale lea, aumai loa i la ao loa ma tatou pese, ia la, o tatou na o pese lotu lava le la ao. Ioe, nisi o tala, ia, tulaga tau o le soifuaga. Ioe, Faafetai nai o tatou aiga o lo o malaga i isi atunuu lalolagi, o lo o o ma molimauina. Ioe, na send mai foi e nisi o tatou o ma paaga i luga le tulaga foi lea i le tau o le soifuaga ma le mea e tau o le mativa. Ioe, ma le mea e tau o le mativa. Te soia ia Papalii. E! Ioe, po o le a le lelei o lota aso, ka ke vaai atu loa ia Papalii sole. Ioe, ua matuai faanunumi o lota muaulu. Ioe. O lea la, e tuu atu i luga i nisi o tatou o ma paaga vaega ia. Ia o isi atunuu o le Pasefika, e o atu nai o tatou tagata e malaga i ai, pe o tagata e malaga i le galuega, fono ma mea faapena, e taunuu atu, na o latou vaai ma le alofa i tulaga o lo o i ai na atunuu. Ioe. I le mea e tau o le mativa lea e vaai ai i totonu o atunuu na, a o lenei lava e pepese. A, lenei lava e pepese faaosilagi i latou ia, le au lotovale ma le au le lagolago i le finagalo o le Atua. A, lele lava e o ma pepese fai mai e matitiva Samoa, matitiva. Leai, leai. A, lele foi na pesepese mai le ulu poo lele, le ulu sosisi lele i Ausetalia. Ia, a lele foi ua sau i inei ua le iloa po o fea o lafi lilo ai. Ioe. Se i vaai le leaga. A, se i vaai la le leaga tele mo le tagata e tautala le gutu. A, ae le alu ifo e fefaluai le maketi. Lale, pala le meaai i le maketi. Ka te alu atu, ia, o tagata ia e laki ai, o le aufai lafu manu, le aufai lafu puaa, tulou. A, o lea ua o atu ao mai, a, mo mea o faipula, o mo mea o mea foi ia ua pala i luga o laulau o esi, aumai ave fai ai ia meaai a nai a latou mea fafaga ia. Ioe. A na se i ota maua atu la oe o e tutu i tai, ona ota faapea atu laia lea, e a, ua oo lava le esi $2 ua e fai mai e mativa Samoa. A, tena. Ioe. Lele, lea ua atoa nei le vaiaso talu ona e malaga mai. A, se i e sau ma e alu i le maketi. A, Uncle Lu, se i e sau ma e alu i le maketi. Soia ia ke, ngā foi la e sau e faufau atu i sau mea ke alu atu foi, a, e tautala mai lou gutu i o. Ua leva ona ou valaaulia oe. A, e faaavanoa mai sou taimi e te malaga mai ai. So se po o le a lava se taimi. Ta te o ta te tietie ma ta o ta matamata, ta taamilo i nuu i tua. A, o au o lau tuatai. Lau faamatala ia te oe le tulaga o lo o i ai le tamaoaiga o le atunuu. Ioe. O lau faamatala ia te oe. Ailoga e tumu lau taavale i Ausetalia pe a uta. A o i nei, a, e palapala le kapuni kesi. A, o le a le uiga o lau tala alii Moon, aua o lea o le a fesili mai outou ia i fafo. O le a le uiga o lau tala e palapala le kapuni o le kesi? Le mo le kapuni foi lele, le kapuni i fafo pe a uma ona momono le mea lea e utu ai le taavale. E ala ona palapala, aua foi e pa mai fafo le penisini. O le utu taavale lena lea ua i ai nei Samoa. Ona o le a? Taugofie o le penisini ma le tiso. Utu lava pa mai fafo. Ia aua ta te alu atu loa e utu la taavale ae e fai mai si po o ai lea e faigaluega. Ko taefia e utu. Ioe. Tulaga foi lele. A, fai mai e fia e utu kota. A, e o ka fai atu, ia, se i vae ane lava lenei vaega o le aso. Ua masani ai matou o le au feoai taavale i nei i si o tatou atunuu. Faapuai le mea. Ioe, o le upu lena e fai. Faapuai le mea tatou. A, lona uiga, e utu lava, tumu le tane, tumu ma le fagaau lea e sau i luga, tumu ma le kapuni. O le mea la lea e sisiga mai fafo, lea e alu atu le pefu ma nofo ai, e te vaai taavale a le au Samoa i inei, e palapala lava le kapuni lena. Ioe, e ala ona palapala le kapuni lena, ona o le a? Ona o le tulaga, a, ona o le tulaga e utu ai le toeaina ma le loomatua Samoa, pa mai fafo le penisini. Ioe. Ia, ae ta te alofa i nai isi aiga, nai o tatou aiga o lo o saili manuia i atunuu mamao, e ta te faalogo lava i le upu lea. E, ia, ua sili foi le tu o le taavale ae o e pue le train, pue le pasi e o ai i galuega. Ioe. Ae a oo ina lafo mai le tupe i le aiga i Samoa, e lafo ma le loto malie. E aunoa ma se tomumu faapea, ko te iloa alii e le o tutumu matou taavale, ae vili soo mai tupe. Leai ma se mea faapena o tupu. Leai ma se mea faapena. Po o le a lava le taimi e vili atu ai le tama po o le tina i Samoa nei, po o ou tauaiga i Samoa nei, i se seleni po o se fesoasoani po o le a lava le mea e fai i Samoa. E te tu lava i luga e alu lafo mai ma lou akaaka ma le agaga fiafia. Ioe, o le uiga lena o lau ala. Lea la, outou ia e fiafia e pepese i le mea lea o le taugata o le soifuaga, se soia ia, ese le tou leaga. Ua outou toe soli lava i outou vae si o tatou atunuu e pele i le agaga. O ai? A, ia, i inei i si o tatou atunuu i Samoa. A, le a la le aoga tou te fai mai ai o Samoa le atunuu pele, o Samoa le atunuu pele. A, ae tou te soli i vae. Ioe. O sa'i mai lava le atunuu seia ou valaau atu lava i si ou uso lea e. Uso! Vaai, o le, o lea ou te i luga o le live, se i uma ona, o se i uma ona ou vili atu laia, o lea ou te i luga o le live. Ia, ua lelei, ua lelei lau pa, ia, feiloai ai, ia, ia, ia. Ioe, ia, o si a tatou uo foi, a, ia si tamalii foi ia Laupa Poltano, a, ia e galue punouai foi si uso, leai se taimi. E ta le 6 o le taeao matou usu ma lau fanau, o si tamalii lava lea e vili mai good morning, a, ma le toatele o le atunuu. O la e mafuta mai i Sini, Ausetalia. Lea e ta le 6 o le taeao, a o la ua i luga o le lana loli i Ausetalia. A, faapena si ou uso ia Taito Tivoli. Ioe, e vili mai. Ko vaai ai tagata e vili mai fa good morning nei o lea e momoe tagata. Ioe, a o le taimi, o le uiga o lau tala, e muamua ao i nei, o la e le i ao Ausetalia e 3 itula e muamua ai Samoa. A o le uiga o lau tala lea e fai atu, a, le usu. Ioe, afai e ta le 6 i Samoa, la faatoa ta le 3 i Ausetalia. A o lea e vili mai, la ua i luga o galuega. Ioe, faamalo ia ma outou uma lava o lo o, o lo o tautuaina ia nai o tatou aiga i Samoa nei. Tele lo outou sao. Ioe, ae toe faanoanoa ia te oe lea e te pese soo i le matitiva o si o tatou atunuu. Sili ona e alu e aveese le igoa o Samoa mai lou pepa fanau po o lou tusifolau. Pe afai ua e le fia avea Samoa o le atunuu e pele ia te oe. Ioe. Se ua uma, ua uma na le laga ituaiga lalolagi tou te i ai. Omaia ia e lagolago i le faigamalo, omai e lagolago i ou taitai. O lea lava tou te silafia, e le o matitiva Samoa, ae e le o mafai ona outou taliaina. Lau tala moni lava lea e fai atu. O lea tou te silafia lelei, e le o mativa tagata Samoa po o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ae ala ona tou lalafo upu ia, ona o le faavae o tou tala, e le lelei le faavae. Ona tou te faapea mai, o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua mafua ai ona matitiva le atunuu. Leai. A o la tou te silafia lelei, a, o lo o oa ma tamaoaiga si o tatou atunuu i Samoa nei i manuia o le Atua. Ae pei ua avea le tulai mai o le faigamalo na filifilia e le Atua, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma mea foi lele ua pei ua alu faasoloatoa ai nai a outou faiga, ma tou faapea mai ai le atunuu ua matitiva, ua fia aai tagata. E le iloa po o fea po o fea o tai taulaga o ta alu atu o nofonofo mai se isi ua na o ivi, se i tulou. E, le au aisi la le tali taulaga, a, toeitiiti sa tuafa le pou lea i ou tua i tino. Ioe, ona o le a? La e lelei. E a la na o e aisi, o le latou lava lea nai tagata e i ai foi o latou, e i ai nai faaletonu i o latou mafaufau, a o tino la, ioe, a o tino la o le aumea. Ioe, fai atu o le lapopoa lapotopoto. A, pei ua ta vaai mo mea o pau o masini tetele ia i tino. Ioe, leai se mativa i Samoa. Lea ou te faapea atu ai, se outou nei e fai ma tou vaisu le mea lea, tuu ia, se ese le tou leaga. Ioe, a lailoa lava le Atua e agalelei si o tatou atunuu, a lailoa taitai o le Malo, a lailoa nai o tatou matua matutua, nai faafeagaiga po o le aiga Sa Levi e faanonomanu mo se manuia o Samoa, ae tou o ma outou mele faamanuiaga. Fai mai e matitiva. Ioe. Oe la lea e te pese le mativa, sau nei, afio mai, come in, ioe, come in, in, a, Sau se i ou faamatala atu ia te oe. Lou toga toto, ma e oo mai i le matou fanua. Ioe, e tutu le lava, ioe, e tutu lava le fai ua le lava e le, e le fai amo le aufai ke atu ua togi mai lalo e le fai. Ua faalii le fai. Ua faalii le fai ua la pula ifo lava le aufai e le aia. Ona o le a? Augatata le ma fanau e fai faalifu. Ia na tuufau lava laia o le fai. A, ia lele, a oo anga ita le fai, ta te vaai atu lava ua liai mai lalo le aufai sau, ia kalalau tasi i luga o maa. Ioe, ona o le a? Ua augatata nai tamaiti e fai faalifu. A, ia, o ka ua maimau. Pala le meaai, iesi, talo, pala le talo. Ia le matou tamai toaga lele na fai i tua o le fale. A, maimau le pala. Ia o le a le taimi la ta sau ai e sei? A, ia, o matou talo ia, e tasi lava le talo pe toeitiiti lava 3 aso o faga. Ioe, e muliga foi le taamu niutigi i talo ia ua i ai. A o le tulaga lena. Soia ia tou te o ma toe tuu i lalo si o tatou atunuu. Nga e tou te silafia o lo o oa si o tatou atunuu, a tou o mai i inei, tou te aai fiafia o size 2, o size 3, size 4, size 5, ioe, size 10. A, so o se ituaiga size lea tou te taumamafa i Samoa. Ioe, o taui'a, o moa Samoa, o a uma vaega eseese, o ako kuikui, ioe, o, o tagapepa kugage, ioe. A tou te o lava ma tala'i e matitiva. Se soia ia, soia ia tou te anu i le matagi leaga e toe pisi i outou foliga. Upu o le atunuu. Aua le anu i le matagi leaga e toe pisi i luma o mea ia o oe. Ioe. Na e toe pisi. Na e toe pisi. Le isi a tatou tala, Digicel ma le Vodafone. Momoli le agaga faafetai. Lea ua amata atu le faafetai. Momoli le agaga faafetai ua avea oulua ma kamupani telefoni i totonu o le atunuu lenei o Samoa. Ae momoli atu le agaga faanoanoa tele ona o le tulaga faaletonu o a tatou initaneti. Matua oti tele le tou tautua. Kamupani uma ia e lua ou te talanoa atu ai leaga e tofu uma ma, e tofu uma au ma mea o telefoni mai kamupani ia. Matua tou faaletonu tele. Ia la tou o tou te pepese fai mai le 5G, 5G ua tou i ai, 5G. Ia a 5G o le half G lea i ai tatou, o le G laitiiti lea i ai. Sole, tau aumai le G moi. Ioe, tau aumai le G moi. Ae le o le tou omai ma tou fasi G ia na le alu ai o tupe. Ioe, ua na o le tau faavalea le tou mea lea e fai mai. Ua na o le tou pepese mai le 5G, 5G. Ia a o lele, matua tou leaga tele sole. Tou te pepese mai le lelei o initaneti ma a. Mea lea ia te au, o lou lava lea mea ou te sa'i ai au ia. Aumai tagata Samoa po o nai tamalii Samoa, omai e galulue, aua foi la te lagona le mea lea e complain atu ai tagata Samoa. Omai avea latou ma pule, po o latou e faauluulu i ai kamupani nei. A, a complain atu la le Samoa, a, e oso le taavale fai mai, sole, tatou o tatou feaei le niu lale lavea ai le 5G a le ulupoo. Ioe. Ia na tou omai lea tatou feaei le niu pio lea e fai se tou aiga niu i luga. Ioe. Ae soia ia tou te tau faavalea ma tou mea. Ua na o le tou fai mai 5G, 5G, 5G. Ioe. Ae se i aumai foi se G lapoa ae aumai ia afaga faapea. Tau faalelei tatou auaunaga o lea e alu tupe. Ioe. E ala ona alu tupe o lea e fai meaaoga a matou fanau, faaaoga le initaneti. A. A o le mea lea e i ai, alu tupe, ae matua oti lava. E alu alu lava malo. E le ni aiga ai mea malo aiga nei. Ioe. O le a le sao o le tou 5G lea tou te fai mai ai? Ua lima gau le mea. A, ua faalima na gau si a tatou amio. Mea lea, lau tuualalo i kamupani nei, aumai tamalii o le atunuu, la aumai ngā, la aumai ngā tagata faapena. Na aumai lea faapea tatou tagata e atamamai mamao ai tagata Samoa. Ioe. Tagata ia le au afa, le au Pakistan ma le au ka latou ia lea omai pule i kamupani nei, au afa Initia ma. Ta te alu atu i tai olo pei o le fana tavili la ta ganu i ai, leai ma se mea e malamalama i ai. Ona o le a? E matua le malamalama lava po o le a le mea lea ta te fai atu ai aua ta te le iloa ganu. A alu nei le atoa le ganu a ko taitai ola le o lima. Ioe, alu atu, sau, a, ai ifoga, a, matua, na o le faatofa le mea la e manino ai le tagata lea e faasau. Aumai tamalii o le atunuu e faigofie na o latou iloa le mea o lo o manaomia e le atunuu. Ioe. Aumai tamalii o le atunuu e galulue i i, po o tagata Samoa, e faigofie ona latou iloa. Ia o le mea lea e i ai, e fiu lava tatou e pese atu, a, le faaletonu ma le tau faavalea o tou mea ia e fai. A, ia na pau lava le mea lea tou te faia, na o le suega o tupe a kamupani ia. Na o le suega o tupe a kamupani. Alu atu se se musumusu i ai, o lea e faaletonu le initaneti i le mea lea ou te talanoa atu ai. I, a faifai umi le tou mea lea, na o lou alu atu lava upea i luga o le pou lea i luma o le ae lulu uma loa i lalo ma tou satelite. Ioe, o le a tau auga faaaoga ma le matou uilipaelo e faamanino ai le mea talu ai le faaletonu o outou. Ia, tulaga lena. Ma le mataupu mulimuli, lea ua, a, ua sue e Galumalemana Rudolf Moores, a, le sa avea ma faiaoga ulu o le tatou taitoatasi i nai tausaga ua mavae, avea foi ma faiaoga o le under 20, le under 20 lena lea sa ou taalo ai, lea sa ou fesi ai. A, lea la ua sue e lau tama, a, Galumalemana, ia le lakapi Samoa. Mea lea lea la oo i ai le lakapi Samoa. Ioe, mea lea lea la oo i ai le lakapi Samoa. Se ana ua o ese tagata ia e saofafai ai, ua leva ona toe lelei le mea. Ua pei le saofafai a nei tagata o ni a latou mea sole. Vaai atu lava ua faaletonu atu ai ma le au a le atunuu. Lea ua sue e Galumalemana Rudolf Moores le lakapi Samoa mafua mai i tulaga i lana ia foi konekarate ma le faamuta ai o lona avanoa a o avea ai ma faiaoga. Ia, e lagolago, e lagolago e lenei faatauvaa le tulaga lea o mea ia. Leaga o le mea lea, e pei lava o mea a le latou aiga mea a le aualii ia. Le aualii e i i le pulega a le lakapi Samoa. A manao lava e faamalolo, faamalolo. Se tou lakapi. Se tou lakapi. Ailoga ua tou kikia le ituaiga polo lea na ou kiki ai. O le 5 times 2 equal 8. Ioe, tou te le i kikia le ituaiga polo lena. E le i mafiki, e le i, e le i, tou te le i kikia foi se polo faamafiki. Le iloa po o fea na tou omai ma tou lakapi la te au tou o atu saofafai ma tou sue mea i le lakapi a le atunuu. Ia na. Lea ua fai le su 700,000, ova ma le afa miliona. Mea lea ua tatau ona fai ai. Ma ua tatau foi ona tatou galulue faatasi, nuu ma le Malo. Aveese tagata nei e le ni mea se latou aiga. O le a le faigata e aveese ai? O le a le faigata e aveese ai Tuilaepa mai i le mea lea? O le a le faigata e kilia ese atu ai ma sui o le FAST la i totonu? O le a le faigata e aveese ai le alii lea le sau mai tua i le matou itumalo i Safata? O le a le faigata e aveese ai Harry Schuster? O le a le faigata e aveese ai ia Fuimaono Tafua? Kilia. Ua matuai leaga mea uma i mea nei o polokiki. Ioe. Ua matuai leaga mea uma ona o le aufai polokiki. Ua gigi ma loiloi fua le polokiki i totonu o faalapotopotoga ma tulaga i taaloga. O le aufai polokiki e loiloi le polokiki i le mea e i ai le polokiki. Tuu mai le polo lakapi ia e o ifo tagata lakapi e loiloi. Ae le o le tou fia loiloi atu ai ma outou ia tou te le i lakapi talu ona tou feola. Talanoa au ia leaga o le mea lea na ala ai ona taofi au e lou tama ou te le toe lakapi. Ioe. Fai o le le maua o sou size i see vae. Ioe. Kiki le polo lele na o le fagaau a le mau i lou vae le pau o le polo. O le a mea ke akai li mose. Ia o le tulaga lena. Tulaga lena. Faafetai. Ah, lea ua amata ona aliali mai mea ia. Ioe. E le i oo le aualii ia i le mo le ua tatau ona faatea ese, e le ni mea a le latou aiga, se latou aiga. Le o se mea a se nuu, le o se mea a se itumalo. Lea toeaiina sole matua tele i ai tala. Toeitiiti lava au le toe fia tama loa ia oe foi loa. E alii lea o se tui. Toeaiina e ese lava. Tele lona taimi sa tautua i le atunuu. A ua fai ia ma faalavelave i mea fai a le atunuu, atinae a le Malo. Agalelei ma, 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 ma alofa iā Samoa, feauga faapenei ua piki e le faigamalo e avea o se tamā faufautua. Ioe, a foi ua iloga lona sao. Ia a le mea lea e i ai, io la e. Ia nga ua fai atu. Mea nga ala ai taofi au e lou tama ou te le toe lakapi. Ioe, la e tatali uma le au maimoa o le polo e ova e vaai atu la e ova le fagaau a lea e mau le pau o le polo i ou vae. Tatou feiloai i se taimi, faafetai le mafutaga mai, faafetai i nai pisinisi, le Atamai Store, ioe, ia, o le tatou Acelex, ia, o le Pacific Finance Center, Tupuola Faleatua, ioe, ma le tatou Pacific Finance Center, Maaola Pizzeria, o le Tanu Beach Fales, Mackenzie Mini Market, ia ma le tatou auaunaga po o le tatou lagolago autu, Moa Tonga Furnitures, ioe, and Hotel, and Masini and Loli, and Fualaau Faalenatura. Le tatou lagolago autu na mafai ona auina atu ai tatou talanoaga i lenei foi vaega o le auli. Lea ua 34 minute, lea ua 4 minute e tea ai le afa o le 2. Ia ua tu le aoga a lau fanau. Le ua le piki, tatou feiloai ai foi. Agalelei le Atua i faamaeaina o galuega o lenei aso. Ioe. Ia, faifai malu faiva o lenei aso. Afai e leai sau lunch, valaau mai. Ah, valaau mai. Na ou whakaau atu lea o le faaaloalo e te alu e aikalafo ai lau lunch. Se i maua lou totogi ona e alu lea o e totogi. Ioe, tatou feiloai i se taimi foi o lenei afiafi. Agalelei le Atua i fuafuaga uma. Aua ne i galo le tatou tautai ae nei i le afiafi, ia ma le tatou soa le pule nanei a le aufai bingo. Tuivasa ma manatu lelei i le tea o le kasi i le po. Ioe. Ioe. Alofa tele mo outou, faafetai i le tou lagolago i lenei faatauvaa. Faamolemole, la ta tuualalo mulimuli. Like, comment, share and subscribe luga o le tatou YouTube. Ia, pe a e alofa ia mua. Alofa tele atu mo outou le atunuu pele. Faasoifua ia.